Baba uqobe njani ikhona into engenakwenza angikhona sibone singaphakathi sinoselo sisibone hayi ayizongena Isso. Teta Masumi, na polícia, Teta Pungal. Cuco lupulo. Takatalo mwenye ufikile ngele yakho okokuqala suku yami singalabasubi sifuna ukuxolisa lesifanele into yokuba silithathile ithuba elifanelekileyo njengesigqibo lokuba kube ngolapha ngo-6 into kunayo ke kubhidele nje ikomiti kadebe kodwa ke sayamkela naleyo into ngenile ke ngoku endlini yakho kadebe nguwe lo apha bhokane timkhulu sebesebembili wasobade wasobatelenkomo zulu bashiya mahle ngoku kadebe sizawuqhuba umsebenzi wakho apha endlini yakho siyazi kadebe sizigqibile zonke izinto lokuba sawuqhubela kwazwelitsha into nayo sabona into okokuba uMakwali ngangemeko yempilo ayivumi into yokuba makabheke kwelaa cala nabantwana savumelana into yokuba sizawuqhubela apho endlini yakho kadebe yamkela loo nto sobudlokane ngelendlela Mashube abahle siyakubulela sithe ke Mashube sabungenile apha endlini yakho phambi kwayo yonke into sathi nali thole
enkomo Gadebe esiza kukhapha ngalo thina singabahlubi sikukhaphe uye kweloba imoya kotatomkhulu Jabana oDennis nabo bonke Gadebe oJabana uya kubo ngoku sithi ke sawukhapha ngalankabi yenkomo lesikhe sathi kasiyikhetha lenkomo kasesihlele sathi sikhapha ngalenkabi kuthiwa uselani Gadebe inkomo yakho lena Gadebe ekukhapha wena uhambe Gadebe umke ekhaya ulijonge elikhaya abantwana ungalilibali inkosi Gadebe siyabulela nonke siyabulela mzukulwana kaJabana Nkosi xolele kuzo zonke izinto ezingaba mhlawumbe zishiyeleke asikokuthanda kwethu kulamlala utshoyo wambekeni uGadebe unyana kaNzingo unyana kaSimanga uSimanga unyana kaGwabe kambekeni Nkosi Gadebe siyabulela kamakho into Nkosi ngoku ke Mahlubi kwacaba kunzima mangela bethu siyaxolisa Gadebe inkundla kwenu le odla ngokusebenza izinto zelikhaya kuyo uzawuhlala sekuwo ngumzi wakho lo Nkosi ke akhona akazi yakuyo Ntwana omhle masiqala ngolhlobo usuqala ukuchila ngeentelezi ezi nokuba siqhumise impepho le siqala kwapha kulamzi wabangcwabi apho begcinwe khona ngoba kaloku kufukama imimoya ngemimoya kwezindawo kufuneka ke ngoku sichilile ngoba uhleli nabantu ngabantu pha abanendlela ngendlela abanduluke ngazo abanye mhlawumbe banduluke ngokwenguza abanye ngokwendalo kodwa ke izindlela ngendlela nemimoya ke ayifani yabantu ukucengacengana ke nomoya wakhe siye siqhumise impepho kodwa ke ukuchila nokususa lemimoya ingendawo imoya eminyama siye sichize ngentelezi kwapha apho simlanda khona okwesibini asilisebenzisi elaqonga bekwa kulo linamavili sityenzwa ngamangcwabi simbeka phezulu kokhuko olusuka ekhaya uluzi phansi sisuke ke pha size ekhayeni sesimxelela ba ngoku sizokuthatha kule ndawo sokugcinise kuyo sokuzisa ekhayeni kuxa kufikayo kwabekwe enkundleni ephathwa ke izandla zakhe ba isandla sokugqibela efuneke simphethe isandla sakowabo segazi lakhe aphila naso ebephila namasiko naso uza kubekwa phezulu kokhuko kodwa phambi konobekwe phezulu kokhuko nalapha enkundleni ikhona imimoya ngokusilele ejikelezayo engendawo siye sichileke kwangentelezi ezi siqhumisa impepho kwesicengacengane nomoya wabo nomoya abantu abadala abaya kubo ngoba uyokwandisa ubuhlwele boGadebe siye ke sichileke sisusa lo mimoya nalampepho ke icengacengana nomoya wakhe naxa sisuka apha siza kumxelela uba ngoku siyokubeka kwindawo yakho ithambo lakho alokugqibela lizawuhlala khona apho kuzaba nabantwana babo bakwazi ba ithambo likatata lihleliphi nesibawukazi sakho ayokubekwa khona naxa sifika pha ikhona imimoya engendawo efukame pha sizawuchila ke sibase nempepho kwenza into ba azi uba amathambo akhaleliphi amkeleke nakubantu abadala kuthi uba kufukame lo moya ngendawo sichile ingahlali naye pha Camagu ba uBlanco phambi kwento yokuba ndikuyeke kukhona siye sabona emveni kokuba kugqitywa kwenza lo mcimbi wokuchila kukhona inkomo apha mhlawumbi ngakuthi qabaqaba nje ngomcimbi wala nkomo Camagu tata into ebalulekileyo ngakumbi xa kwandulele uSokhaya sijonga kuqala umyololo wakhe ushiye mazwi athini indlela anqwenela into ba ngabantu zakhe zenzeke njani kulandelwe ke lonto ingwevu ke yanqwenela into ba ngaba namhlazi induluka yona mayikhatshwe ngenkomo yayo inkabe enkomo ze kombathiswe lo mkhombe igciniswe kuwo ithambo layo lombathiswe ngelafele lenkomo kwenzwa lonto ke ngoku inkomo le yokumkhapha yokumndulula ingubo yakhe olafele eza kombathwa yona ahambe nayo okuhlala nayo kule ndawo azawuhlala kuyo kodwa umoya wakhe wena uza kundandela kumanyange into ezawushiyeka ke ngoku ukubabona ngexesha elilungileyo bambuyisa utata ekhaya azokuhlala nabo ngokomoya Camagu bantu abadala Camagu
See